Thaum hluas nkauj hais tias ntu no kuv muaj kev nyuaj siab, koj yuav teb li cas? Feem coob ntawm peb cov tub hluas kuv ntseeg hais tias peb yuav teb li no: Yog ua li cas rau koj los, muaj dab tsi tshwm sim rau koj los qhia rau kuv thiab mas. Txawm kuv yuav pab tsis tau koj los nyaj kuv yuav hais tau lo puas lus txhawb dej siab txhawb dag txhawb zog rau koj. Ho muaj tej tus tsis txawj hais li no thiab ces tsuas noog hais tias yog ua li cas rau koj, muaj teeb meem dab tsi rau koj, leej twg ua li cas rau koj los qhia rau kuv thiab mas. Noog mus noog los kom nws qhia nws qhov teeb meem rau yus na. Tab sis mas kuv qhia rau nej hais tias qhov ntawd nws tsis yog khuam lab los yog tias teeb meem xuaj tua ntawm lawv xwb, nws tsis qhia rau koj na. Ib tug hluas nkauj uas nws nyiam muab nws lub xi vib pab cam vas, nws txoj kev nyuaj siab ntxhov plaws los yog tias muab nws txoj kev kaj siab los qhia rau koj los npeej pas rau koj. Thaum nws muaj kev nyuaj siab los nws qhia rau koj ib zaug, thaum nws muaj kev kaj siab los nws qhia rau koj ib zaug. Txhais tau tias cov hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj uas nws loj hlob thiab nws paub tab paub cai na. Es nws tsis kam qhia, nws tsis qhia rau koj, nws tsis hais rau koj dua koos hais tias kuv nyiam koj, tab sis mas nws yuav muab nws lub neej xi vib pab cam vas coj los npeej pas rau koj thiab los qhia rau koj kom koj paub hais tias nws xoom cai koj, nws nyiam koj lawm. Es yog tias koj nkag siab ces koj yuav tuav tau nws txoj kev hlub nrog koj nyob, ho yog tias koj tsis nkag siab ces koj yuav plaj ua kaj mus tag sim. Vim rau qhov tias thaum nws muaj kev nyuaj siab ntxhov plaws no tsis tau txhais tias nws yuav qhia nws qhov teeb meem rau koj. Nws xav kom koj los mus ua tus los mus ntxias nws, los mus pob cai nws, vim rau qhov tias tsuas yog koj ib leeg xwb thiaj yuav daws tau nws txoj kev nyuaj siab, tsuas yog koj ib leeg xwb thiaj li yuav ua rau nws muaj kev kaj siab tuaj. Yog li ntawd thaum nws muaj kev nyuaj siab los nws thiaj li qhia rau koj. Ces yog li ntawd tsis txhob noog hais tias yog vim li cas, yog muaj teeb meem dab tsi, yog leej twg ua li cas rau koj lawm na. Yog tias thaum hluas nkauj hais li no rau koj, yuav teb li cas? Yuav tsum teb li no na. Peb ua tib neeg nyob txhua leej txhua tus yeej muaj lub ntuj los nag. Kuv tsis muaj peev xwm nyob rau koj lub siab ua lub kaus rau koj roos, tab sis kuv yuav nyob nrog nraim koj txhua lub sij hawm thaum koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plaws thiab muaj kev kaj siab. Tam sim no koj nyob qhov twg, kuv tuaj ntsib koj.